Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем ҫак кунсенче халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Тӗп хулари вӗренӳ тата социаллӑ учрежденисен ӗҫ-хӗлӗпе Алена Аршинова кӑсӑкланчӗ, ялсенчи шкулсенче вара Леонид Черкесов пулчӗ. Кун пирки черетлӗ сюжетра. Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан реабилитаци центрне сахал тупӑшлӑ тата тӑнӑҫсӑр ҫемьесенчи 50 ытла ача ҫӳрет. Кунта тӗп хулара пурӑнакансене ҫеҫ мар, районсенчен те йышӑнаҫҫӗ. 20 ҫулта учрежденире нумай ачана тӗрӗс воспитани парса аслӑ ҫул ҫине тухма пулӑшнӑ. Центрта опытлӑ педагогсемпе психологсем тӑрӑшаҫҫӗ. Пурте хӑйсен ӗҫне кӑмӑлтан тӑваҫҫӗ. Давай. Алена Аршинова ачасен вӗренмелли тата пурӑнмалли майсем мӗнле пулнипе кӑсӑкланчӗ. Нумаях пулмасть кунта санитари пӳлӗмӗсене ҫӗнетнӗ. Юсамалли татах та пур-ха. Учрежденире сывлӑха ҫирӗплетмелли пӳлӗм хута ярасшӑн. Алена Аршинова центрта ӗҫлекенсемпе тӗл пулнӑ май ҫак тӗллеве бюджет укҫипе пурнӑҫа кӗртме йывӑртарах пулнине каларӗ. Апла пулин те ачасем пирки манмалла мар, терӗ. Ҫавӑнпа сывлӑха ҫирӗплетмелли хатӗрсем туянма 100 000 тенкӗлӗх сертификат парнелерӗ. Пирӗн учреждение йывӑр ҫемьесенчен килеҫҫӗ ачасем, ҫавӑнпа та вӗсемпе тимлӗрех ӗҫлемелле, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ оборудованисемпе кӑсӑклантармалла, интереслентермелле ачасене. Аллисем ӗҫлеччӗр тесе ӗнтӗ вот хӑйӑр, специальный хӑйӑр илме шухӑшсем пур. Районсенчи вӗренӳ учрежденийӗсен ӗҫӗпе Леонид Черкесов кӑсӑкланчӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Хутар шкулӗнче пулса курчӗ. Кунта ачасем хоккейла выляма кӑмӑллаҫҫӗ. Леонид Черкесов тахҫан хӑй те кунта вӗреннӗскер, ҫамрӑк спортсменсене хаклӑ парнесемпе хавхалантарчӗ. Халӗ Хутарти хоккеистсем район тата республика шайӗнчи ӑмӑртусенче ыттисемпе тан тупӑшма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Владимир Синдеев.